10 juta. Apalagi dia pembunuh, dia bunuh masyarakat. Dia itu bukan masyarakat. Jangan mati saja, potong orang penjara lagi ya. Dia seng berdarah. Sakarang ini hukum-hukum bagini, ose pukul orang 10 kali itu denda 10 juta. 20 kali itu Enak-enak saja. Baru isi, baru dia cabut, tanah tiga itu. Sapa mau jamin? Andre pung keluarga jamin. Berkas makang. Seng ada dia kasi uang berapa juta, dia jamin anak tiga itu par makang. Biar ibu pulang. Ibu sambalang pulang. Ibu pulang, ibu salah tinggal. Ibu salah. Cepat! Seng, Mama, Mama tinggal di sini. Kasi keluar, kasi keluar, kasi keluar, kasi keluar. Mama tinggal dalam. Jangan pulang, pulang. Ada ini saki. Siapa itu pung ana mati? Saki, beta saki, beta pung ana saki. Yang bikin dia pulang. Itu anak dia, anak dia. Siapa? Coba, coba saya, beta dengan anak-anak. Katong pung apa kaluar? Anak sudah keluar. Katong mau jalan makang, atau makang. Dia barani karja, dia karja di atas, dia cari pukulan itu. Laki bawa kasur, laki bawa tambor. Ada 10 juta, apalagi dia pembunuh, dia bunuh masyarakat. Dia itu bukan masyarakat. Jangan mati saja, potong orang penjara lagi ya. Dia seng berdarah. Sakarang ini hukum-hukum bagini, ose pukul orang 10 kali itu denda 10 juta. 20 kali itu. Enak-enak saja. Baru isi, baru dia cabut, tanah tiga itu. Sapa mau jamin? Andre pung keluarga jamin. Berkas makang. Seng ada dia kasi uang berapa juta, dia jamin anak tiga itu par makang. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.